Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi, le 20 Zen 2026. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan 46yenm sanpyona atletik ant bann lekol ki'n fer ozordi, se lekol primer Perseverance, segonder Praslin e sant profesyonnel Lakademi Lapolis ki'n sorti meyer an zeneral, e i annan wit nouvo rikord ki'n ganny etabli dan sa sanpyona. Plizyer dimoun ti'n rasanble kot biro Premyer Dam bomaten pour donn disan, en linisyativ biro Premyer Dam li menm ansanm avek klinik AMSA. SBSA pe diskit avek son bann partner pour agrandi en progranm ki pou ed devlopman lantreprenarya dan pei. En group dimoun ki parsyelman aveg in vizit Jardin du Roi, kot zot in kapab idantifye plizyer plant e fri ki zot in touse ouswa santi. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Dan 46yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler ki'n terminen pa tro lontan, se lekol Praslin segonder, Perseverance primer ki'n domin sa levennman. Pour en dezyenm lannen konsekitiv, Praslin i fini meyer lo kote bann lekol segonder. Bann Praslinois in rakle tou sa ki ti annan lo kote segonder, sof kategori anba 18 an pour bann fiy. Tandis ki Perseverance primer, zot, zot in detronn lekol La Digue, zot in fini meyer avek en total 202 pwen. E an total, Perseverance in ranport li sis lakoup. E lo kote bann sant profesyonnel, la, Lakademi Lapolis in aras SBSA ek SIT sa tit, zot fini meyer avek en total 137 pwen. Nou pou annan plis detay dan nouvel spor taler lo sa sanpyona atletik ki'n annan pandan lazournen ozordi. Plizyer dimoun ti'n rasanble dan kot biro Premyer Dam bomaten pour en zes spesyal. Zot ti'n vini pour donn disan. Sa i en linisyativ biro Premyer Dam ansanm avek klinik AMSA. Sa bann dimoun ki'n donn zot disan i sorti dan diferan lorganizasyon tel ki GICC, IDC ek All Weather Builders. Anfet, zot swiv plizyer lezot group ki ti osi donn disan alokazyon Lazournen Enternasyonal Donn Disan pli boner sa mwan. Premyer Dam Véronique Herminie i dir ki avek 50yenm laniverser lendepandans pei, sa linisyativ i prezant en loportinite pour dimoun kontribye anver byennet lakominote. E direkter loperasyon kot klinik AMSA i dir ki sa i en aktivite ki zot pou fer regilyerman. Due to this blood donation, World Blood Donation Day, there are many organizations that are doing the blood donation camp. So the locals, they are also giving the blood from different organization. And it is a regular event, and we just discussed with madam that this event will continue. Every 3, 4 months, we'll try to continue this program. Madam will take the initiative and AMSA will be the partner in this blood donation camp. AMSA is managing dialysis since 2015. We have many patients, I'm talking about only dialysis, they need blood. So it is always important to keep the stock of blood in the blood bank. And this kind of initiative will help the emergency cases. When they need blood, they have the blood. Sesel i en pti pei, e nou popilasyon i enn ki enkli plis ki 20,000 foreigners. So zot osi zot bezwen disan. Nou annan plizyer blood drive ki'n ganny organize sa semenn, sirtou anvi ki Lazournen Enternasyonal pour donn disan. Pour mwan, i enportan, plizoumwen kote konsern konman en akt saritab, si oule, ed lezot. Malerezman, vi ki mon'n fek travel, e osi mon nivo, mon HB i pa enn ki ase o. Alors, mon annan en pti pe travay pour fer, so mon swete the next round ki nou organize, mon ava osi tou kapab zwe mon par osi tou pour ed lezot dan sa fason. Lakademi Letid Biznes, SBSA, in organiz en latelye pour ogmant sansibilizasyon lo progranm Start and Improve Your Business. ki pou siport bann antreprener pour devlop bann konpetans dan bann domenn tel ki licensing, marketing e finans. Bann reprezantan sorti dan diferan departman gouvernman, lenstitisyon pos-segonder, sekter banker, parmi plizyer lezot, in asiste sa latelye pour diskit bann stratezi pour ogmant lanpler sa progranm pour ki i annan plis formasyon pour bann profesyonnel ki responsab pour ed bann antreprener etabli zot biznes. Start and Improve Your Business se en platform kot whereby nou ed bann dimoun pour zot kapab konmans zot biznes, apre bann ki deza dan biznes, zot improve lo la, e bann ki deza improve zot biznes, zot bezwen expand it. Par egzanp, toultan nou fer bann keksoz locally, setadir fer son pti biznes lo li menm, me selman ou war pour dir i annan sa bann mankman, par egzanp, zot bezwen bann lasistans petet pour zot ganny zot loan. Bokou dimoun i struggle, bokou bann zenn sirtou, zot struggle pour zot kapab ganny zot loan, akoz bokou landrwa i dir zot pe train marmay pour zot kapab fer en business plan. Bokou dimoun i ede pour kapab fer bann business plan, me selman zot bezwen bann ki bankable, ki letan zot pou al labank, ki vreman zot pou kapab, akoz zot pou'n kapab asiz avek zot menm, fer zot costing, fer zot bann marketing, non, konnen ki mannyer zot pou anploy dimoun. Ou'n ganny sa bagaz parey, letan ou pe al devan labank, ou kapab defann ou business plan. Touse e santi, sa i de fason ki bann dimoun ki parsyelman aveg ti kapab idantifye bann diferan plant letan zot ti al vizit Zarden du Roi. En vizit kot ti annan bokou enteraksyon e sa bann dimoun in byen kontan. I pa frisit, en, kanmenm. Non, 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 pa frisit. I pa frisit. Zapot. Zapot. Sa. Zapot. Zapot menm, mon krwar. Sa legzersis ti repete toudilon sa vizit dan Zarden du Roi. Sa bann dimoun ki parsyelman ou pa vwar kler ditou ti pe mars akote zot gid. La, avek lasistans Charles Morel, ki ti gid prensipal, ti fer en parkour ase enteresan avek sa plis ki en dizenn partisipan. Pour manze, pour plante, fodre ou les son fler ouver. La, from the flower, you get the seeds. Non, nou kas dan pye. La, lekel, la ki bon, la, sa bann ki la. Sa ki la i bon. Sa bann ki la i bon, pa in fini ouver. La ti bokou lesanz konversasyon ki ti vreman rann sa parkour anba en pti soley ase so enteresan. Sa son pye? What is it? Sa dipwav. Pepper. Dipwav, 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 dipwav. Dipwav, dipwav letan i dan pye koumsa, nou pa servi li. Nou les, nou kas li letan i ver. Prezan zot met li dan delo bwi pour en pti pe letan. Apre la zot met dan soley. Dan soley ant 5 a 12 zour. La prezan, sa delo bwi ki i fer la, i break down the cell wall. Apre i activate enzyme ladan, sa enzyme ki cause the browning of the corn. OK? Prezan, once ou met li dan soley, la prezan i shrink, i konmans vin pli gri, pli gri, pli nwar. La ou ganny son dipwav ou servi. Ki larzan sa? Ay, familye, sa mon pa tro. Donn mwan son fey, mon gete. Ale, have a look. OK. Let's see. What's that? Pa dir nou, en. Pa dir zot. Pa dir Thomas, sa. Mon fini konnen. Sa mon donn ou son fri, en. Thomas, ou bezwen konnen ki sa. Sa? Sa, mon bliye, petet. Dir mwan. Miska sa, en? Ah, miska. Miska, sa ki dan lanmen Thomas, se son fri ki letan i antye, en? Wi, se egzakteman. Ki arive letan i mature, sa fri i pet an de. I pet an de, i ouver. Letan i ouver, ou zwenn sa lagrenn. OK. Prezan, lo sa lagrenn, i annan sa ki nou apel en aril. E en pti fyel, en pti fyel lo la, i rouz. La, lagrenn ek son aril lo la, tate. Ah, sa, OK. OK? Ou war sa pti bann design lo la? Wi, wi, mon war, wi. OK? Wi. Yes, have a look. Have a feel. Apre, letan ou kas sa lagrenn, ladan ki ou zwenn sa miska ki nou met dan gato la. Ah, OK. Mon kontan, mon. Wi. La, enn la. La. Me otomatikman, mon konn sa, konman mon'n grandi lo zil, mon'n grandi La Digue, mon'n grandi lo zil La Digue. Tou sa ki pe montre mwan, tou sa La Digue i annan. Lo bann, anyway, mon konn La Digue byen. Mon konn zak, mon konn miska, mon konn kannel, mon konn patsouli, mon konn lavanniy, mon konn tou sa, pour bann plant ki mon pa konnen, fodre bann ki'n ganny entrodwir dernyerman, ki mon pa'n konnen, be bann ki nou pe koz la, tou la mon konnen. E en pti vizit ozordi, mannyer ou pe gete? E mon kontan, ler sa, ler i fer dibyen pour lespri, pour en nouvo feeling, ganny ekrir de trwa sanson osi tou. Otomatikman, ou ganny, ou konpran, dan lanatir, i annan bokou bann plis landrwa koumsa pour ale, en. Parey bwa sousouri, mon enterese avek akoz mon war li annan lagrenn. Nou'n vwar sapot, nou'n vwar rimay, bann kou ti konnen? Wi, sapot mon ti konnen, selman rimay mon ti konnen pour dir parey ler i aporte, parey fiyapen, apre ler ou kas li, ou ganny sa bann lagrenn ladan. Apard bann plant, bann dimoun in osi vizit Park Torti e bann volay. Sa promnad dan Jardin du Roi i en aktivite linisyativ Charles Morel. Wi, mon toultan mon ek bann blind, nou ti deside pour nou fer sa pti proze pour nou kapab enkli bann pa war kler dan idantifye bann plant. Zot servi plant toulezour. Nou, nou vwar ki nou pe servi, nou, zot pa vwar. So, lannen pase nou ti fer en sesyon dan laklas, kot mon ti anmenn bann bout plant, bann fri, mon ti anmennen, zot ti touse, zot ti santi, pour esey idantifye. Me la prezan mon dir, be, lanatir i apartyen a nou tou, nespa? So, why not, nou vin en kou dan lanatir, nou war plant mannyer zot pe pouse. So, vwala nou la ozordi, zot pe byen amize, parey ou'n vwar. So, zot in touse, zot in santi, zot in donn bann zoli non osi tou. E nou'n have a good time. So, lide se ki lanatir i apartyen a nou tou. Ledikasyon i pour nou tou. Nou tou nou annan drwa pour aprann. I pa rezerve zis pour dimoun ki vwar kler. So, tou dimoun, kantmenm ou war semen i en pti pe, Madanm Georges in kit son landrwa dan son leta natirel, nou bout manevre, tou fason. Avan ki bann dimoun ti fer zot parkour, propriyeter Jardin du Roi, Micheline Georges, ti rakont en pe listwar sa landrwa. Prosen aktivite i petet en vizit dan bann lezot zarden ki annan isi. Apre ki zot pa'n kapab selebre zot zibile lor 2 an pase, ki ti zot lentansyon, Msye Felix ek Madanm Solange Port-Louis in ozordi selebre zot 52yenm laniverser maryaz. E sa ti fer kot rezidans enn zot zanfan, Mont Signal, Mont Buxton. Se ti Per David Alcindor ki ti selebre sa lokazyon kot sa koup ti renouvle zot ve, e sa selebrasyon ti deroul dan prezans manm fanmir ek zanmi. Monsieur Port-Louis, en ce jour anniversaire de votre mariage, voulez-vous renouveler votre engagement matrimonial avec Solange, votre épouse, qui est ici présente ? Oui. Prezan, mon beni zot lanmen. Merci pour l'amour et la vie que chaque jour elles ont servi. Garde ses mains dans la tienne pour les noces de la vie éternelle. Amen. Sete atraver en zes senbolik kot Per David Alcindor ti fer benediksyon lalyans ki Msye Felix ek Madanm Solange Port-Louis ti selebre zot 52yenm laniverser maryaz. Sa ti dan prezans sis parmi zot nef zanfan, zot bann pti zanfan e osi zot bann zanmi. Zot in profit sa lokazyon pour selebre zot laniverser maryaz, lefet ki pour rezon lasante, zot pa'n kapab fer li pour zot zibile lor. Msye Port-Louis koz lo sekre par deryer sa long letan maryaz e en pe lo son lavi familyal. Akoz nou ti trust kanmarad. Nou ti annan lanmour kanmarad. Ki nou tenir ziska 52 an ansanm. Mwan, pour dir ou annan kantite zanfan, ti fasil petet pour elve bann manrmay, pour kapab manage tou sa bann letan konmsi ki anmenn zot tou ansanm, e konmsi pour kapab viv konman en fanmir. Wi, pa tou keksoz ki tro fasil. Se pa avek perseverans nou pou fer li. Bokou louvraz konmsi ki ou'n kapab manage konmsi sonny ou fanmir pandan tou sa bann letan. Mon'n travay prizon pour 28 an. Madanm pa ti travay, apre dernyerman, in al travay avek Marine Park. Mon annan nef zanfan, de fiy, set garson. Ziska prezan nou ankor viv byen ansanm. Menm i annan sa pti problenm lasante, nou ed kanmarad. Donk, mon pa les li tonbe, mon la dan son kote, nenport ki ed ki bezwen, mon la pour ede, pour siport li ziska nou dernyen zour. Msye Port-Louis osi rakonte mannyer i ti zwenn son madanm. Mwan, mon ti reste ek mon papa, ti'n divorse ek mon manman. Pa ti divorse, kite. Mon papa ti reste, mon manman ti reste Mont Buxton. Nou, nou ti reste La Batie. Me letan mon'n vin kot mon manman, li ti reste dan Lenn. Mon'n war li monte, Se sa ti soufle premye. Pa'n tro marse. Apre, mon krwar trwazyenm zour ki mon'n konpran mwan, nou pas koze, mon al kontinyen li. Donk, nou'n ganny sa lanmour, sa lamitye kanmarad ziska ozordi. Apre, pli tar, mon'n apros son paran. Zot tou in aksepte, mon'n dakor. Non, ziska nou'n marye, nou'n ansanm ziska la. Ki laz ou ti zwenn ou madanm? E ki laz ou ti marye? Ler mon ti zwenn li, i ti annan 15 an, ganny 16 an. Mwan, mon ti annan 21, mon ti al 22. Mon ti marye le 22 zen 74, mon ti annan 25 an. Son katriyenm zanfan, Sandra Albert, i dir an zeneral son lanfans kot zot ti pe reste Mont Buxton, ti enn ki ti al tre byen. Nou ti annan sa zwa de viv, vi ki ti annan bokou nou. Toultan nou'n siport kanmarad. I fasil pour fer ou frer osi. Vi ki annan bokou garson, e garson ti plito protez nou. Vi ki annan de nou ser, ti protez nou, konmsi zot ti en pti pe strik ek nou. Sa selebrasyon ti kontinyen kot bann manm fanmir ek zanmi ti tir portre souvenir e apre pas en dezennen ansanm. L'esprit frissonne, oui, c'est le grand jour. Ta bouche murmure que c'est notre tour. Le mien te dit oui, mon amour. E nou a dir felisitasyon, Msye ek Madanm Paul-Louis. E se la osi ki nouvel pour bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon. E dan ankor en pti moman, Enrico pou zwenn nou, kot ou ava kapab swiv nouvel spor, enkli bann deroulman ki annan ozordi Stad Linite dan kad 46yenm sanpyona atletik ant bann lekol. Bonswar.